Ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн 20-мӗш съезчӗ иртӗ. Шӑпах унта Патшалӑх Думин ҫитес суйлавне кам хутшӑнассине палӑртӗҫ. Чӑваш Республикинчен пухӑва кам каяссине конференцире пӗлтерчӗҫ. Партин Чӑваш Енри уйрӑмӗнчен 7 ҫын хутшӑнӗ унта. Республикӑри районсенчен 108 делегат хутшӑнчӗ конференцие. Пухура съезда каякансене палӑртнипе танах йыша ҫӗнӗ ҫынсене илчӗҫ. Парти хашакӗнчи суйлав кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ. Кӑҫал унта халӑхӑн пиллӗкмӗш пайӗ хутшӑннӑ. Ку иртнӗ сасӑлавринчен 4% ытларах. Ҫакна суйлава электронлӑ майпа ирттернипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кандидатсем те хастартарах пулнӑ. Калӑпӑр, Патшалӑх Думин депутачӗ пулас текенсем 31-ӗн. Патшалӑх Канашне кашни вырӑна 7-8 ҫын хӑй кандидатурине тӑратнӑ. Кирек мӗнле пулсан та партин пӗр тӗллев саккун кӑларакан органсенче партин ыттисенчен ытларах сасӑ пухмалла. Конференцире халӗ пурнӑҫа кӗртекен проектсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ача сачӗсем ҫӗклесси, фельдшерпа акушер пункчӗсем хута ярасси, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пуҫарнӑ проектсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнӑ. Вӗсен тӑсӑмӗ шкулсем тӑвасси тата ялти поликлиникӑсемпе фельдшер пункчӗсем валли специалистсем хатӗрлесси. Парти хастарӗсем Раҫҫей Президенчӗн пуҫарӑвӗсене ырланине те палӑртрӗҫ. Калӑпӑр, вӑл шутра ача кӗтекен хӗрарӑмсене пулӑшасси тата тулли мар ҫемьесене хавхалантарасси. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин хастарӗсем съезд хыҫҫӑн тепӗр хутчен пуҫтарӑнӗҫ. Конференцин иккӗмӗш тапхӑрӗнче съездра палӑртнӑ тӗллевсене тишкерӗҫ, Патшалӑх Канашӗн суйлавне кам хутшӑнассине палӑртӗҫ.